Briman o Briman saboni selaimung chajak tong o mol paite tei jora mangni maktham tipra sa hinui tongnai rok khursatai kalaio jora kaisao ri chum bagi phainai bosong rangchak richak bai tongnai bosong o bosong Khatri Samas bongso o bosong Deb Ongsi bosong hinui sinijak jora kaisao yakhaiba 5000 bisini sikang o jora rogono rikri hakri bororokno bagi phainai tabungni tiprasa hinui sinimung Manjak rok phiaba o mol paite tei jora saboni o kotor selaimung chaja tongma bai tini baithangni yakung bai bachai manai dia kebo khaiba bemong kotor bai choprok jakhai malkhung lahar pati oi sak dera khai luku chubachu korei hingkai bithi kolsabo paile malelia obosikda anglangkha bidatta selaimung obo haikeno khorok takhuk Suresh Sebварта Phwrwngnai malkhung kotor bai Phwrwnggei nokni nogo kifil tongma jorao phutai kalangjaka 34 mail lahar kotor amchayo tabuk o Phwrwngnai takhuk salbrumno lagmani jobabo bithi painani rangkrei thongoro gerokja obono nugui Phwrwngnai Bodol rok borongni mayano bagikha yakhaiba Chubachuni yak fologikha o takhukni nogo thangai nainani chini notice khorangni mangphilio Phwrwng na. Lalai kha hamian bising tei puno jeng mo media ni biskango phanen amana harka kha khamo tang phainai hai puno kokri borong lai phungka ansate abo onichota bora hini bangla ko baisao hai pun kokri jing takuk Suresh bale chengoro de phaina rok sinja bo thangnai 25 February talni Kakrachara JB School bo Phwrwngnai khoroksa bo jagano prai 10-15 bochor doira laiso thangu khlai ma uttor Moranpur kamini boja thangei bini service ni je khlai jao backward pay simbono bono IST knowledge of langjak taklai no sung bono transfer of flight tui phayan dinai bono tui sajama jahnu committee ro sajaka kubi no baggo no hijina lag belai no disfavor ni mansiwo o jorabo nombo kaisa birad ekti incident kha Assam ni simi Agartala thangmani malkhungo kaisa mukhteng thakiteng tunai malkhung SML hin kaisa gari chungnugo o gari hayo thutai ke belai kheno thutai bolamoni side of lai thangka khnao kebo nugnai kri ulo phaite kuin malkhung borok passenger rok bono naikha nukha nukai borok ba hine borok sosawi hospital tubukha mongya kami saknai mongko saknai sakham nogo phio jaga borok refer khai roka tongde jeto incident belai kheno uthuk mana belai khano mar khenja ambagi borok jibibo thangka jibinai sakham nai borok naikha nai phono biko bari ta sengya ko haipono ta to kaham keno hingmaya kono kogrok saimaya pono sing chance kisa mani tongbagi tak bin lang aseng nuk tongo mangi singoro mongya kami rung naikol phang bedet ni jo tu Phwrwngnai rok sengkha tam khlaina ba kha kaham na hingka bo kaham to rimanya haipono sengbor naina musungui bo bin sabdo bo hainai hokcha khon ke phainai tham ke jodigo sengta palkhai sengo khapong thokang ya hiamono sengbon naina musungui phaile jaka muti condition bini hinai phele kubuino klaijak pathetic belai kheno botago tam hinan bedo klaijak sengang bai kichu khlaimanya haipono sin khato tong sasa phanani doctor ni paper ba gai bono seng ato big amount wi ato refer kai ronan kubin jagar ba atoi federal ngorogo hospital rogo abo to sumu tong haipono bongni kaisa bo city ba contractual teacher regular buya nge kai mongni rang paisa belai kheno chugyan hinmano hingeta birad ekta operation khayan thangke bo rang paisa प्रश्न फायो हिंगे जदिबो जों किछि चा थुमलाय जाखा जों थुमै जे याक बारा चुक्ति खेलाय जाखा और आंनो जों किछा तुइ फायख्या बंग याक बुकचागनि यातै खेखलां थांगान हिनै आं रिक्वेस्ट खायना मोसुंगो
kaisa contract actual teacher ni bini income emon borok kotoria borok 20,000 rong andar ko semang tonga no bingo tau family to tobrong no cholna thanga ke bosaro gna hostel ko spori tongja bayo o condition na chige jeng kabama bigamon namu chung sugya kaisa gai marstal lo borong thanio hisab nikas ro khayan namo haikon kichu khlaimai na pono jeng kicha big amount kicha tula to boljaka abo borika ne kai sing request khlakya sini rungbedak ni grupo jatongna WhatsApp grupo ojago kyam mangkheng ke Suresh ni address ho rang kise misari jabai dinne obahe ranglo kisa hapka binim ka account inge chung physically cash rang ke tuwi phakya inge sini request mono tongo rang to abo bini treatment bagi chuknai haipono chung TID bin bagi ke suna ke churi di Suresh Sebварта big chindus kango kabja ye kai bele kano khairok masi chano ang nong no koina musumang kai kebon nok tongge chin mo video ro no Suresh no tin nor kicha adjust na hardi inge Suresh ni live saimia buskan mo singtam no hapon doctor advice khakya better treatment na bagai no thangda di kicha strength hanke bolte hatu budi chung bambai MRI ro khainai nei ta i situation no bini physical allow khaya MRI khaijatun nei obaida khaimang tun nei ambai no MRI ro khanyan bini better treatment bagai chung kebo yan jodi chuknai bor rok sing bor khakam tondar tongkhengke lapsalem ya pharma bai bini thangsung kabjak khamjak dukhu nangjak jengdo to no khamjak no abo bini bagai kaisa hamarni bothai ni mano asung nang sanamu chungmani ingai ang koyumo ingka lastly Khwlai sak kujuk saka tongai jo to borongni khorsa god tongo mani ma tongo o kai tor bono khairok tun abunan koymu dire hambai hambai baik tabu tan khanamlai khorsa beleka hambai sini teacher Khwrwng sini sar Suresh Sebварта bo 25 tarikha school thangmani bini school no bung hungkai School-Kakrachara JB School bo bini duty pai nogo phirok tongpuru Assam Agartala highway route gari bai thotai kalangjak mani bagai bo jagano incident ningkha phia ajarawa ajagao borok khoroksa phone kri ingma bai o gari no bo romboi narak malia ang bini background ang jotono saimano jeng bilaikang para JB School sung ekino bo bai ang 6 bosor jeng ma tongkha ekoi school jeng apro tabungna haya apro lama kriko jeng bo bai bisina thansa tholayo maikle thansa maisalayo ang abrong no mutumano bai tabuk ang bai kami bo gana ngkai ang abo joto saimano abon bagane sung mungya kami IS under ni je teacher tongmani ba je phwrwngnai rok tongmani jung jokno salai Khwlai jung bisi manja phano je jani mantui jung kisa misa thonglai jung bini family no yafarnan phaikya phia bini family jungno ready hini borok sainya jung chini khat tongno bai jung borok no kisa sagda jorabo chubai mano hini jung borok no tini chubana ne hini phaikya kisisa chubalaikya ang aroni bisingbo taibaisa koinen mu jung phiro hasteni jara jung hai ang nijubo city no khayu কিন্তু जों सिटी खायै जोंनि परिबार चालावनानै खुब कठिन ओंखाय दिनै सार Suresh Sebварта राज्यनि फादाराबो लांथांगै ट्रिटमेन्ट खायनो नै ओंखाय अ जे जों किसी सामान माने आबो बाय जों चुक गया ओंखाय आबोनि बागैनो आं दिनै त्रिपुरा हास्टेनि जों हाय जारा खाय दंनाय बा खाया दंनाय फानो म दिनै भिडिअनो नुबै दं ओंखाय किसा खायरगै बिनि नुखुंग किसा मिसा सपंगै रिनानि बागै
आं जतन' कयजौ आसुं नकब हामबाय।